Živjeli youtuberi, evo ga, ovo će biti prvi vlog na bosanskom jeziku, srbo-hrvatskom, kako hoćete da ga zovete. Ja sam Dinoti Dino Hajderović, Slovenac, bosanskog roda. Živim ovdje od kad sam se rodio, u Ljubljani, imam 37 godina. Youtuber, glumac, Twitch streamer Dinoti. I danas ću da pravim vlog, mali vlogić, pošto ne mogu da spavam. Jer sam tako sam veseo. Ne mereš si misli koliko sam veseo. Ja ne gledam sport. Meni se jebe za sport. Nisam nikad se zanimao puno za sport. Fudbal, košarka. Nekad sam malo auta gledao sam K1. I MMA, to sam volio gledati. Ali inače za sport ne zanimam se. Ali, kad je u pitanju nešto veliko, recimo svjetsko prvenstvo, i ako je tu naša država, moja država, zove se Slovenija. Zašto Slovenija? Zato što sam se ja tu rodio. Tu sam se rodio i ja druge države nemam. Otac mi je iz Bosne, mati mi je iz Bosne, ali ja kad odem u Bosnu, ja se osjećam stranac. Kad god odem dole, kažu Džes Janes. A kad sam ovdje, zovu me Čefur, Bosanac, Jugović, šta bilo. I zašto pravim sad ovaj snimak? Pravim zato što je Slovenija šampion. Eurobasket. Jebali su majku svima. Do onog Dončića, znači Dončić mali, nisam znao za njega do prije mjesec dana. I onda kad sam vidio da mi idemo naprijed, svi su toliko hype, joj vidi šta Slovenija radi, i rekao sam, pa jebote, to mora nešto opasno da se dešava. Zadnji put kad sam gledao sam Slovenija, Jugoslavija, fudbal, kad smo vodili 3-0, pa smo onda Haman izgubili utakmicu 3-3. I to u 3 minuta, sjećam se, da su ne zabili 3 gola. A sad, isto nekako tako euforija, ošao sam kod mog najboljeg prijatelja Roka, Slovenac, kod njegove žene Katje i njegovog sina, što ga volim, Tijana, i tamo smo gledali utakmicu i bio sam izvan sebe. Zašto? Da jebote, tako mala država, 2 miliona ljudi, osvoji prvenstvo, da jebe majku svima i svima u Evropi. Pa to moraš biti Mongol, to moraš biti Kinez, da ne navijaš. Pa kako neću biti, kažem, i ponosan na to. I šta mi je drago, drago mi je, znaš šta mi je drago? Ma drago mi je da su naši južnjaci bili unutra i da su jebenu malu Sloveniju digli u fucking prvace. A zašto to volim? Zato što su mi jebeni cijeli život, još juče mi čovjek u saobraćaju kaže Čefur jedan. Prvo vidiš ga nacista, jebao svoju mater, nacionalističku slovensku, majku mu jebem. Pa moji prijatelji su najbolji Slovenci, jebote, ja se rodio, ja sam veći Slovenac nego što sam južnjak. Ali pošto sam ja crn, meni svako me vidi Čefur. I to ja mrzim, stari, mrzim iz dna duše, mrzim te jebene nacionaliste. Što nije vidio 2 metra više od svog jebenog stana. I mrzi drugčije ljude, mada smo mi svi isti, ali mrzi od dole. A napravili su Sloveniju, su sagradili Jugović. A sad su Jugović i prvace napravili Slovence. I volim kako sam napisao na Facebook, sagradili smo Sloveniju i na prvake smo vam napravili. Zašto? Što je fucking pola tima na ić. Bez ić ne bi bilo nič. I nije sad to da ja sad tu nešto hoću da se svađam. Ali volim, konačno je došlo vrijeme kad ja čujem kako oni fino kažu, joj, naši Slovenci. Jel sad na ić mora biti Slovenac? Jel? Sad je na ić Slovenac. A juče sam bio Čefur i zgin van iz Slovenije. Bosancen. A ne, meni Bosan, zašto sam iz Bosne. I volim sad juče sam bio Čefur, danas sam Slovenac, aj vidit ćemo šta će biti sutra. Hajde da vidimo šta, hoću biti sutra opet Čefur. Ma još jednom mi kaže Čefur, mamicu ti jebem, još jednom mi kaže Čefur. Fora je o teme da smo mi svi isti ljudi, svi smo mi isti. Jebem ti rat onaj na Balkanu, šta je bilo, pobijeno sve, ko je kriv, šta je kriv, sve su zakuhali oni kurci gore. Ali mi smo svi ljudi. Svi smo mi ljudi. Ja ću pomoći svakom koji nema kruha, dat ću mu. Pa me boli
kurac, jel Srbin, jel Bosanac, jel Slovenac, jel Hrvat, jel Austrijanac ili fucking Mongol. I kogod uzme tu snimku, da ja nešto sam nacionalan, to nisam nacionalan, ali volim reći, jebi ga fantje, sad govorite mi Slovenac, a govorite mi sutra Slovenac, pošto ja sam rođen ovde, odgojen sam u Sloveniji i volim Sloveniju. I volim sve ljude koje vole mene. I vi oni što ste sad puno za one na ić, sve naši Slovenci, pa gdje ostanite tako i kad bude slabo, kad ne bude samo dobro. I to je malo što sam ja htio dati van iz svoje duše, pa morate pisati komentarima šta hoće, pa me hejtovat, pa upćemiti, pa nema šta nema. Ja sam svoje rekao. Juče mi govori Čefur u saobraćaju, danas mi govori Slovenac. Pa i kad sam ti danas Slovenac, kad sam ti pomogao da si došao do medalje, haj sutra da budem isto Slovenac, nemoj me zajebavat. Rodio sam se 10 metara od tebe, na istoj smo grudi odrasli. Hvala puno i nadam se da se vidimo na mom Twitchu, ako volite igrice, ako ne volite, mada kažu da ja ništa tamo ne radim, da ja sve dobijem džaba. Ako to vi isto tako mislite, dođite pa provjerite. Živjeli.